Evo danas u mom zavičaju vidite gdje je deda radio danas cijel dan. Kako je sredio dvorište, pogledaj. Kako je to pokošeno sve, doterano. Da vidimo kako napreduje bašta, vidite. Vidite kako je to. Kako je to iz dana u dan napreduje. Vidite tu lepotu. Kako je to. Vidi kakav je paradajz. Lepota, pokošeno sve. Pokošeno. Sređeno. Evo da vidimo. Vidite beli luk kakav je. Čudo. Evo idemo dalje. Evo ovdje još jedan crni. Evo je moja brmlarica. Lepota. Da vidimo vamo. Vidi ga Cveto i Bagrem. Evo ovdje. Vidi grašak. Kako šareno. Vidi ga.